Mancing mana kita? Sepat siam. Sepat siam ya? Gimana tuh? Daerah mana? Air tiris ya, Kampar. Tiris ya. Umpan apa? Lumut sama ayam. Lumut sama ayam ya? Oh, oke. Aku ikut ya? Nanti kan. Bukan aja dulu ya, nanti kalau nggak ada treknya. Oke, mantap. Oke Mas Bro. Oke. Ini One Heart Fishing sama Andri Channel ya. Andri M Channel. Oke, sip, mantap. Mancing sepat siam ya. Di keempat ini kita akan tetap mancing sepat siam ya. Sungai Rawa ya. Gurami apa? Berbekala. Mana tadi? Mantan apa pun ini. Sudah gerinyik. Tengok. Mana? Wis, betok. Nah, warga setempat ya. Warga setempat ada di Kalimantan. Warga Kalimantan. Sampai loh. Dia sako ni lah dia. Apa lu? SL. Ya, kepala ujung jorannya. Malam ini ya udah lama gak hujan.
kampungnya dulu mungkin ya. Mamak juga ikut mancing ya, jauh-jauh dari Jakarta ke Riau hanya untuk mancing, menikmati alam di Riau ya. Oke. Guys, mas telinga ya. Apa ceritanya nih? Hah? Mantap alam sonjo ya. Mana jauh? Bapak penasaran ya? Oke, inilah hasilnya ya. Mancing malam ini. Sore hari ini. Manicu ya. Manicu. Ini ikannya ikan betok. Bisa buat 1 bulan. 1 bulan ya. Gaca persiapan. Oke.